بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ay imawlan i ɣ-id-yettmaqalen lawan-agi, sslam n Ṛebbi fell-awen. Daxel tmurt, berra tmurt, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen, ar tedwilt-nwen tacerɛit, deg uṭṭun-agi amaynut n wass-agi, ad nesqerdec s twalat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, u ncallah nekkni s lewjabat n waytmaten-nneɣ lasatida d lmacayex, ad nili belli ad wen-nesselḥeq ayen imeɛnen, ayen akk yesfaydin kunwi, yerna ad sfaydin lɛamma n lɣaci i yeṭṭafaren tadwilt-agi. I tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k. Merḥba yes-k. Sslam ɛlikum a Lḥaǧ. Ad nkemmel kan deg ubrid-nni i d-nenǧer akken dduṛ-nni iɛeddan, ad d-nemmeslay ɣef ixef n lɛid, ɣef leḥkam tacerɛit i teqqar i lɛid. Lḥaǧa i yeṭṭɛen ar lɛid mliḥ, ass n lɛid akked beɛd lɛid, lmeɣafra. Meɛna ṣilet ṛṛaḥim d idammen, aṭas n wuguren i d-yettekfan ass n lɛid, xaṣṣan i leɛwacer akka tban-d mliḥ. Wagi d-testeqsay weltma-tneɣ Ɛziza Tizi Uzzu, tenna-d mada bina ad d-fken kan nnaṣiḥa akkenni i waṭas n lɣaci. Mačči d drus, walaw d lɛid. Daymen tiḥsifin-nni ttaǧǧan-ten, balak yiwet n tama ur tettsemmiḥ ara i tayeḍ, aẓar n lǧedra idammen-nsen yettwagdem, ṣilet ṛṛaḥim ulac. Mada bina nebɣa nnaṣiḥa. Nebɣa nnaṣiḥa d awelleh i wigi, i wid, win ur yessemmiḥen ara akken, akteṛ i win i yessemḥen akken. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Wagi d asteqsi n ṣṣeḥ iṭɛen ar lɛid, axaṭer deg wass n lɛid ilaq, amek i qqaren, ad taf, yeɛni, tasa deg wayen turew, yeɛni ad yemlil, amek i qqaren tura, tawacult tamecṭuḥt, tawacult tameqqrant. Tamezwarut, nwali kan yiwen lḥadit neɣ sin n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-yewwi ɣef ṛṛaḥim, tumma nawi kan layat i d-yefka Ṛebbi ɛezza wa jalla, lweqt ihḍer-d ɣef ṣilat ṛṛaḥim, iẓuran-agi ilaq ur gezzmen ara, ar gma, ar lwaldin xaṣṣatan, yeɛni ihḍer-d fell-as aṭas, aṭas Ṛebbi, tefka aṭas layat. Tamezwarut, Ṛṛasul i d-yeqqar, yenna-d: أنا الرحمن. Nekkini i yesɛan ṛṛeḥma akk tameqqrant, nekki i yeḥninen, أنا الرحمن. Tumma yenna-d: وأنا خلقت الرحم. Nekkini i d-ixelqen tasa, ṛṛeḥma-agi. Nekki xelqeɣ-tt-id. Iẓuran-agi, nekkini i d-ixelqen. Yenna-d: واشتققت, ay sufɣeɣ-d, لها من اسمي. S yisem-iw i d-sufɣeɣ isem-agi n ṛṛeḥm, ṛṛaḥim. Ansi d-yeffeɣ? S yisem n Ṛebbi subḥanahu, ṛṛaḥim. Yenna-d mbeɛd Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: فمن وصلها, Ṛebbi yeqqar akka: فمن وصلها وصلته. Win ay icudden iẓuran-ines, ula d nekkini ad icudd ar ɣur-i. Yenna-d: ومن قطعها بتته أو قطعته. Win i igezmen iẓuran, yegzem ṣṣila gar-as akked Ṛebbi subḥanahu. Yewɛer lḥal. Yewɛer mliḥ, mliḥ. Axaṭer yiwen n lḥadit-nni i d-yettfessiren lḥadit-agi, acu d-yeqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fell-as, ukan d-iwali mliḥ, mliḥ ṛṛaḥim-agi. Yeqqar-d deg-s Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-d: الرحم شجنة, neɣ شجنة. Di yiwet riwaya, شجنة، شجنة من الله. من وصلها وصله الله، ومن قطعها قطعه الله. شجنة, lɛulama, d iferka. D afurk-agi, yeɛni, i yessemlal Ṛebbi gar-as akked ṛṛaḥim-agi. Yeɛni, acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, ma d-tiniḍ-as i Ṛebbi akka, wagi lmeɛna lmajazi. Yeɛni, aql-ik tcuddeḍ i lxalq. Yeɛni, tcuddeḍ ar Ṛebbi subḥanahu. Afagi ma tgezmeḍ, tgezmeḍ lɛalaqa akked Ṛebbi subḥanahu. Ilaq ad nefhem mliḥ, mliḥ. Ṛṛaḥim-agi yettwacudd ar Ṛebbi subḥanahu. Ayen i d-yessin annect-agi mliḥ. Wali mliḥ acu d-yeqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma nwali lḥadit lɛaḍim, yeqqar-d: الرحم معلقة بالعرش الرحمن. Yeɛni, ṛṛaḥim-agi, ṣṣila-agi, tettwaɛelleq di lɛerc n Ṛebbi. Acu meɛna? Tettwaɛelleq, tettwacudd. Mačči kan gar-aneɣ kan, tettwacudd ar Ṛebbi. Yeɛni, ad truḥ syagi alamma d lɛerc n Ṛebbi subḥanahu. Atan ddaw lɛerc, tettwacudd ar ɣur-nneɣ. Ama, il faut imaginer, il faut nxemmem cwiya, lḥaǧa icudden ar lɛerc n Ṛebbi. Yenna-k win ad tt-igezmen, igzem lɛalaqa gar lɛerc n Ṛebbi, igzem lɛalaqa n Ṛebbi. Ula d Ṛebbi ad igzem. Lmeɛna-ines, atan yekkes lɛalaqa-ines akkenna. Ilaq ad nefhem mliḥ, mliḥ. Sin aḥadit-agi kan, lmefruḍ tekfa i wakken asteqsi-agi ad t-nefhem mliḥ. Belli ula ilaq ara ad negzem ṣṣila-agi, ur ilaq ara ad negzem iẓuran, ur ilaq ara ad d-nini wagi ixdem-aneɣ ccer, neɣ wagi kada, neɣ wagi ur heddreɣ ara yid-s. Tagi d tazzurt. Amur wis sin n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni asmi yebɣa ad yesteɛlem ṣilat ṛṛaḥim-agi, acu d-yenna? Iqqar-d Ɛebdullah ben Salam, yiwen yeɛni uṣaḥabi ameqqran asmi yekcem ar Lislam. Ɛebdullah ben Salam-agi d uday. D uday. Iqqar-d: أول ما سمعت الرسول قال عندما دخل المدينة المنورة. Asmi yekcem kan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam Lmadina Lmunawwara, acu sen-yenna? Yenna-yasen: أيها الناس، أفشوا السلام وصلوا الأرحام. Wali mliḥ, أيها الناس، أفشوا السلام. Ini-d nekni d laman ɣur-neɣ. Ulac acu tugadem gar-aneɣ. Nekni ala la paix, ala lḥaǧa yelhan ad d-tafem sɣur-neɣ. Yenna-d mbeɛd: وصلوا الأرحام. Balak ad tgezmem iẓuran-nwen. Mbeɛd yerna-d, yenna-d yeɛni: وصلوا بالليل والناس نيام. Iqqar-d kadalika, ṣeddqem ɣef lfuqara, walakin Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, walakin mliḥ, sin lumuur i d-yenna, yenna-d nekni d laman ɣur-neɣ. Tis snat, balak ad tgezmem iẓuran. U Ṛebbi di Lqur'an Lkarim aṭas n layat i yettweṣṣi. Iqqar-d matalan: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Iqqar-d widak mi d-ihder ɣef lmumnin, yenna-d: الذين يصلون ما وصل الله, yeɛni ayen icudden. Ɣef waya i d-nekfa awal. Imlal akked Ṛebbi, nutni ttemlilin. Wagi d baba-k, d baba-k. Tagi d yemma-k, tagi d yemma-k. Tagi d weltma-k, tagi d weltma-k. Tagi d ɛemti, tagi d xalti. Wagi d mmi-k. Llan merra merra tafeḍ lwaldin gezmen iẓuran ɣef dderya-nsen. Ula d wigad i d-nweṣṣi, ilaq ad gezmen. Atan Ṛebbi d-yettweṣṣi. Iqqar-d di laya nniḍen, iqqar-d, yeɛni, aṭas n layat. Iqqar-d: وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض. Yeɛni Ṛebbi ɛezza wa jalla d-iqqar gar, yeɛni, larḥam, ur ilaq ara ad ttwagezmen iẓuran. Ilaq ad, yeɛni, ttwacudden mliḥ, wagi d awal n Ṛebbi. Barak Llahu fik. Anda nniḍen iqqar-d: وآت القربى حقه, yeɛni lqurba, wigad i k-yettilin, d nutni, ad truḥeḍ ad sen-tawiḍ lxir, ad truḥeḍ ad tsellmeḍ fell-asen. Ad twaliḍ a lḥaǧ merra merra, ad twaliḍ yiwen acḥal ayagi iruḥ ara baba-s, ur iruḥ ara imawlan-is, ur sen-d-yewwi ara lxir, ur iseqsa ara ma yella teḥwaǧem-iyi, wala ma sen-yenna, rubbama, u lwaldin acḥal merra merra ad tafeḍ akka tani iẓuran ttwagezmen, ur iseqsa ara ɣef mmi-s, d tasa-ines. Tayemmat kif kif ad tafeḍ txeddem ccer merra merra i yelli-s, d lɛaǧayeb yeɛni merra merra. Acḥal teqqim akken rubbama yiwwas, mbeɛd aggur, aseggas, ur yehdir ara. Ɣef wacu i d-nehder deg lɛid, ma yella nehder di tedwilt i iɛeddan ɣef lɛid, nebɣa ad d-nini belli ilaq ma d-asent kan tegnitin, Ṛebbi ad ɣ-tt-id-yefk, ilaq ad yuɣal lɛalaqa gar, anda iqqar tili tura, gar imawlan akked dderya, gar atmaten akked tiyessetmatin, gar imawlan, gar lexwal, gar leɛmum, gar kada, ilaq ad nettu cwiya akk ayen yellan, i wakken ad d-irr ṣṣila-agi, u Ṛebbi icudd-itt ar ɣur-s, ilaq ad s-nefk azal-is, amek i s-yefka Ṛebbi subḥanahu azal-is di Lqur'an, deg wawal-is, amek i s-yefka Ṛṛasul ucbiḥ azal-is di laḥadit-ines. Ad k-ibarek Ṛebbi. Ssual wis sin yeṭṭaf daymen temsalt-agi, gma-tneɣ Ɛumar, temnaḍt-agi Lemdeyya, iseqsay-d, hat tacerɛit ad teqbel ad negzem yiwen i ixdem ccer aṭas. Balak yeṭṭef ccer, iwweḍ-d lɛid, ad t-negdel, ur nettruḥ ɣur-s, ur nettɣafar, ur nttili fell-as. Barak Llahu fik a lḥaǧ. Wagi atan tura nekfa-d awal, walakin axaṭer d ṣṣeḥ. Llan kra kini ur d-ixdem-iyi ccer, armi ur zmireɣ ad ruḥeɣ ɣur-s. Yiwen nniḍen ur zmireɣ ad qableɣ. Ur zmireɣ ad qableɣ. Yiwen akini, nekkini acḥal ayagi, kul ma ruḥeɣ, yettarra-yi. Yiwen akini, nekkini, akkagi ma tudert-inu, ar tura akkagi mazal ixeddem-iyi ccer. Mara d lwaldin ɣef dderya, mara dderya ɣef lwaldin, mara gma-s ar gma-s, mara, yeɛni bla ma nekka-d ukk tafaṣil. Aṭas i d-yusan. Ula d Nnbi ucbiḥ, seqsan-t annect-agi, yiwwas wacu s-yenna? Yenna-yas: يا رسول الله، إن لي قرابة. Sɛiɣ wigad iqriben, iqerben, yeɛni wigad, yeɛni s twacult-inu, s la famille-inu. Yenna-yas: أصلهم ويقطعونني. Nekkini ttruḥuɣ ɣur-sen, nutni gezzmen. Qqaren ur d-ttas ara ɣur-i. Yenna-d: وأحسن إليهم, xeddmeɣ-asen lxir, ويسيئون إلي. Xeddmen-iyi-d ccer, nekk ad sen-awiɣ taɣawsa, ad sen-iniɣ ma teḥwaǧem aql-iyi dagi, nutni ad heddren fell-i ḥedd n diri. Ay d-yettaggimen, ad heddren i medden ayen n diri fell-i, u nekkini ur xdimeɣ ara ayen n diri. Yenna-yas: وأحلم عنهم ويجهلون علي. Nekkini xeddmeɣ-asen, ṣebreɣ, qqareɣ-asen Rebbi ad yi-ijazi, u nutni ur ṣebbren ara, rfan fell-i kul merra, yeɛni ttkemmilen deg ubrid-nni iɛewjen, abrid yeɛni ur yelhan ara. Mi yekfa, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu s-yenna? Yenna-yas: لئن كنت كما قلت. Ma yella amek akka aql-ik swaswa d ṣṣeḥ, yeɛni tṣebreḍ fell-asen, tettruḥuḍ tettẓuruḍ-ten-id, ur tegzimeḍ ara keččini tawacult-inek, txeddmeḍ-asen lxir, tṣebreḍ ɣef lmiḥan-nsen, ɣef ccadayd-nsen, ɣef wudem n Rebbi subḥanu, ma yella akka txeddmeḍ, yenna-yas: فكأنما تسفهم الملح, yenna-yas: ولا يزال معك فمن الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. Ini-as amzun ad sen-tettakeḍ times. Ayen i d-yennan deg tafwuli kan lḥin, yenna-d amzun d times ad sen-tettakeḍ. Lxir-nni yuɣal d times. Axaṭer netta txeddem ccer, walakin lḥebs, c'est très important. Kečč ad sen-taɣeḍ ccer, Ṛebbi yeqleb lxir-nni i sen-tefkiḍ d times. Ini-as amzun wigi akka ten-ttwaliɣ di yawm lqiyama, ad kecmen ar times, d times ad sen-tettakeḍ. Ad sen-tettkemmileḍ. Wala ma, ilaq ad iẓer yiwen annect-agi. Ma yella kra lxir, Ṛebbi yeqleb lxir-nni. D l'essentiel-nni. D l'essence ad sen-tettakeḍ. Ini-as, o Ṛebbi atan ad k-inṣer. Wa ma yella teqqimeḍ akkagi, Ṛebbi atan ظهير عليك, lmeɛna-ines Ṛebbi atan yefka-yak laǧer ameqqran. Ṛebbi k-yessekcem lǧennet keččini, u nutni yeqleb lxir-nni i sen-txedmeḍ d ccer, atan ayɣer? Axaṭer llan d imusnawen imeqqranen, axaṭer stahlen, walakin mliḥ lḥaǧ zman. Ayen Ṛebbi yeqleb-asen lxir-nni i sen-txedmeḍ d ccer. Ini-as axaṭer ur stahlen ara ugad-agi. Axaṭer ugad-agi mačči d bab n lxir, i wakken ad txedmeḍ lxir. Walakin keččini ilaq ad txedmeḍ. Idan wagi ad d-yernu yiwen lḥadit, asmi d-yusa yiwet tmeṭṭut ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas: Ya Rasul Allah, tusa-d yemma, mazal-itt d lmucrika, ur tumin ara, ar Lmadina. Ad tt-id-ẓureɣ neɣ ur tt-id-ẓureɣ ara? Yella akter n ccirk? Ulac. Lḥal ulac. Ulac. Ulac, yeɛni, lkufr s Ṛebbi. الشرك لظلم عظيم. لظلم عظيم. Tenna-yas, yemma-agi tecrek s Ṛebbi. Tenna-yas: Ya Nnbi, ad tt-id-ẓureɣ neɣ ur tt-id-ẓureɣ ara? Amek, ukan yemma ad tt-id-ẓureɣ, ya akken, ad tt-tecrek s Ṛebbi. Ad tini, afas akkin. Ini-as: صلي أمك. Ẓur-d yemma-m. Ur ilaq ara, ur yeǧuz ara. Ḥram ad tgezmeḍ iẓuran n yemma-m. Ula ma yella mačči d tineslemt i tella. Acu d-nenna f yiwen d ineslem ixedmen ccer? Atan nefka-d lḥadit. Yenna-yas ad tkemmleḍ ad txedmeḍ lxir. Atan nǧaweb-d wayi. Ad tkemmleḍ ad txedmeḍ lxir, u ad tṣebreḍ fell-as, u ad teqqimeḍ akkenni. Ṛebbi ad k-inṣer yiwwas. Atan yenna-t-id, Ṛebbi ad k-inṣer yiwwas. Ma yella d ccirk i texdem yemma-k-agi neɣ baba-k-agi, xaṣatan lwaldin. Xaṭer ad d-nini lwaldin ur yezderya neɣ aytmaten kif kif. Wagi lwaldin sɛan azal-nsen, xedmen-ak lxir, sɛan lfeḍl fell-ak. Ɣef wannect-agi i s-yenna: صلي أمك. Yenna-yas ur yeǧuz ara, ḥram i wakken ad teǧǧeḍ lɛalaqa gar-am akked yemma-m, ad tt-tgezmeḍ. Tawacult ur tettwagzem ara, idan ula ma yella yiwen ixdem-ak ccer, ilaq ad tt-tẓureḍ, ad tṣebreḍ fell-as, u Ṛebbi yiwwas ad k-inṣer, u ad ihdi Ṛebbi ulawen. Nekkni nedɛu s-agi, yeɛni s tedwilt-agi, ad ihdu Ṛebbi, s leɛwacer n lɛid, ncallah, Ṛebbi ad ihdu irkelli lwaldin ar dderya, u dderya lwaldin, watmaten, ar tsetmatin, tisetmatin, ar watmaten, ncallah.